Tam mu się chyba pod kopułą kotłuje, więc zobaczmy co. Oczywiście w odniesieniu do ciebie, co ma w głowie ten mężczyzna. Czytanie jak zawsze jest ogólne. W karcie trójki różdżek to jest bardzo zawieszony pomiędzy przeszłością a przyszłością. Właściwie przeszłości to już nie ma. On wie, że nie ma powrotu do tego, co było, ale przyszłość dla was widzi i ta przyszłość go nęci, ta przyszłość go kusi, podoba mu się ta wizja, natomiast brakuje odwagi, żeby jakiś ostateczny krok w stronę tej przyszłości postawić. Natomiast w szóstce mieczy już chyba powoli się do tego zbiera, dlatego że karta szóstki mieczy jest taką kartą mówiącą o wyruszeniu w nową drogę. No i coś już mu tam chyba w tej łepetynie świta, że trzeba by było ruszyć, tylko że powoli, bardzo powoli w tej karcie. A to dlatego, że w dziesiątce mieczy nadal on ma w sobie jakąś nieprzepracowaną ranę. Coś go dosyć mocno uderzyło, tak nawet do ziemi przygniotło i dopóki tej rany nie uleczy, to ruszenie nie będzie możliwe. Ale jak to zrobi? Ruszy.